hak Allah, artinya tugas kita yang wajib dilaksanakan kepada Allah adalah bersyukur. Cuma karena nikmat ini banyak, lalu kadang-kadang kita tapi terperhatikan, dan nafsu kita ketujuh melupakan, sifat menafsu itu ketujuh melupakan kebaikan. Adapun nang kada nyaman biasanya ingat benar, ya kan? Contoh awak nih nyaman aja dalam seminggu, sekali kepala sakit nyut nyat nyut nyat nyut nyat nyut, nah benang diingat. Nang seminggu nang nyaman kah? Nang nyut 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 sekali tadi kah? Nah biasanya nang paling cepat diingat itu adalah bala dan musibah. Padahal Allah menyuruh, dalam Al-Quran, wadhkuru ala Allah, ingatlah kalian nikmat-nikmat Allah. Nah kita disuruh banyak mengingat nikmat supaya hati syukur. Semestinya sudah kita ulang-ulangin lah sebagai nasihat bagi diri ulun, dan mudah-mudahan bagi pian beratan juga, seandainya nikmat di badan kita ini jumlahnya 100, seandainya, tapi ini supaya memahamakan aja nih lah, seandainya salah satu kata paling ulun, seandainya bala musibah di awak kita, penyakit, kada berduit, sakit pinggang, loro untu, apalagi sariawan, gigi merotol, sambati aja berataan 100, ya kah? 100 macam. Seandainya ada satu nikmat, 99 bala ada satu nikmat tak kasak, maka semestinya kita hendak menjaga adab lawan Allah, adab kepada Allah semestinya nang dilihatin nang satu tadi. Dan bila kita memakai ini, ujian ulama nang diingatakan itu nikmat, nang untung kita juga nang bahagia, kita juga nang akan mendapatkan tentrem, ayam, tenang, ya kah? Kada tersiksa, kada terjepit orang nelongso, ya kah? Bila hakon melihatin nikmat. Nah ada nafsu, sifat nafsu kita itu sebaliknya bapak-bapak yang sudah dijelaskan tadi. Seandainya nikmat itu 99, ada satu bala tekasak satu. Contohnya kesusulitan tuh habis makan nikmat kelola, lalu ada tekasak ayam kah di situ, ya kah? Atau iwak apakah, daging kah, tekasak. Kadang-kadang kada nyaman kalau kita mengingatkan nang kada nyaman tadi, sehingga melupakan nang 99. Bila kita seperti nang nomor 2 ini, bapak-bapak, ibu-ibu, maaf, kita kurang adab kepada Gusti Allah. Jadi semestinya syukur kepada Allah, nikmat nang kada henti-hentinya itu nang kita lihat. Nah ada nang lebih tinggi daripada itu, ada nang lebih tinggi lagi, ibaratnya pembahasannya sedikit nih, itu tadi syukur bila nyaman, bila nikmat syukur. Berarti tambahannya di saat kada merasakan kada nyaman, tugas berikutnya adalah sabar. Sabar ini sedia payung sebelum hujan, bener nih. Ada udang di balik hafal sekalinya nana. Jujur guru ulun kada di balik batu, ada udang di balik terasi. Sabar itu sedikit sebenarnya pemakaiannya dibanding syukur, cuma harus ada, harus siap. Kenapa? Karena di saat ada serangan, godaan atau ujian tadi, musibah, ini sabar yang dipakai, ya kah? Nah, sabar itu artinya dingin hati ketika mendapatkan sesuatu yang kurang cocok dengan keinginan kita. Keinginan kita mulai duduk tadi, nah, kada ada sakit batis, ini ada sakit batis, sabar. Keinginan kita jam 10 sudah tuntung makan tempe tahu, minum kopi, jam 10 masih bepandir guru, sabar.
Ya kah? Apa nang kurang kurang pas dengan keinginan kita tuh sabar pasangannya, ya kah? Nah, di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-imanu syatran. Al-imanu nisfan. Ada juga riwayatnya dua. Nang ulun ingat mun kada nisfani syatrani, cuma maksudnya sama. Iman itu terbagi dua. Bila dua ini gabung maka keimanan sempurna. Nisfu syukrin wa nisfu sabrin. Separuh daripada keimanan itu kenyataannya di dalam kita bersyukur. Sebab bila kita syukur itu berarti kita mengidolakan Allah Ta'ala. Bila orang yang bersyukur sama dengan mencintai Allah. Makanya kita bila orang syukur itu menyatakan imannya bagus. Yang kedua, nisfu sabrin, separuhnya adalah sabar. Di saat dapat ujian dari Allah, kuitanlah garing, ya kah? Kadang-kadang kantong garing, kantong garing, disingkat kanker, kantong garing. Kadang-kadang apa lagi? Hujan terus kada kawa manuri, hendak bangkit diangkiti maling, hanyar mencukai hujan, ya kah? Kada saat mencukai hanyar tuntung manuri, kada saat mencukai hujan labat lulus. Nah kakak itu kan ujian nih, ada sabar. Nah maka bila dua tadi gabung bapak-bapak, maka iman kita kenyataannya adalah iman itu di hati, cuma kenyataannya karena disober lawan disyukur. Jadi jika diibaratkan pakaian atas syukur, pakaian bawah sabar. Saistel kan ngarannya, satu stel ngarannya, maka sempurnalah keimanan. Nah ada lagi ibu-ibu pian turunan juga ya, kalau lah hari ini malam ini mendengar juga, kalau hadir juga lah. Sore tadi ibu-ibu di rumah belajar kisah sembunyian baik, itu tinggi pelajarannya itulah, maka ngalih nih. Hati kita ini ada sebuah keinginan, diri kita ini ada keinginan, seikungan awaknya ada keinginan. Ini nak pinggang bina rinyut-rinyut, keinginannya antara dua, mun kada dibawa berdiri mengancang-ancang atau dibawa berabah sama sekali. Mata pina mengantok, keinginannya apa nih? Guring. Parut pina gerorokan, keinginannya makan, dan seterusnya ada keinginannya masing-masing. Awak lapar, keinginannya istirahat, iya kah? Nah tapi ada kadang-kadang satu kita ini nang kada terperhatikan keinginannya. Keinginan rohani kita itu adalah Allah. Keinginan hati kita tuh paling kuat lawan rohani, kecintaannya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini ke situ ginilah kada usah nang bina panjang lebar. Jadi ilmu dulu diingat-ingatkan, oh sekalinya rohku ini hendak parak lawan Allah, karena kecintaan roh dan hati itu kada akan pernah puas kecuali sudah dekat dengan kekasihnya. Nah keinginan muntung hendak makan lawan parut nih umpamanya, lalu pian ganti parut teh sabar dulu lah, muntung sabar dulu kada usah makan, kita guring aja. Awakah menutupi rasa lapar lawan rasa masam di muntung tadi? Awakah? Ada urang mudeng. Keinginan mata hendak mengantok nih anak guring, makalahan kita jejar kita ganti napa tak bawa mandi aja. Ya kah? Pas mandinya imbat untung bang tetap aja hendak guring, kada kawa menutupi keinginannya masing-masing, karena itu memang sudah pasangannya. Lalakian pasangannya bibinian dihurupi lawan apa aja kada mau. Jadi mun ada lalakian hendak lawan lalakian juga itu ngalih hamdah. Ya kah? Ngalih.
atau kada sing handakan bisa juga kada hendak kawin lalu jar kawan sandal aja sapasang nampai ikam kada sapasang lah jar. Nah iya lah. Nah sekalinya bapak-bapak ibu-ibu sini satu pemikiran aja kita pemikiran. Kenapa aku nih hati kada mau tenang, kenapa aku nih hati kada mau puas. Hati kita nih dicintakan lawan duit lawan harta separuh lebih dunia nih kada kau membahagiakan, kada akan pernah puas. Kenapa? Nyelain pasangannya, lain pasangannya. Makan tadi kita hendak makan iwak panggang, hendak makan ini, pas makan puas satu mat hati ini rasa puas karena nang dihendaki parut tawujud imbah itu bang satu mat. Sakit parut hendak kawisi sanang ke hati ubah pulang nya kada akan pernah tertutupi gundah gulana hati kita ini kecuali sudah dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Cara dekatnya kayak apa jar? Kada ada lain bang, ilmu dituntut, kemudian ilmunya ilmu nang tentang Allah, ilmu keyakinan tauhid. Mbak itu pulang belajar pulang apa-apa nang diwajibkan oleh Allah, gawiannya ibadahnya fikih karena belajar pulang ilmunya. Setelah itu pulang hati pang kayak apa nih perasaan imbah yakin lawan Allah itu ada adab lawan Allah kayak apa ya nanti masuk sabar syukur tadi di mana andakannya tasawuf karena belajar. Jadi ilmu dan ibadah itulah bekal untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat pangguru jar, salawat itu iya juga. Cinta kepada Rasulullah itu bagian dari cinta kepada Allah. Bersalawat kepada baginda Rasulullah itu mendekatkan kepada Allah juga. Karena Allah pernah berfirman, "Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah." Siapa orang yang taat kepada baginda Rasul, maka ia taat kepada Allah. Orang yang cinta lawan Nabi Muhammad sama dengan cinta lawan Allah. Kenapa jar? Karena kecintaan kepada baginda Nabi itu bagian daripada cinta kepada Allah. Kada kawa dipisah-pisahkan. Ini mudah-mudahan paham aja lah. Mudah-mudahan kita ada minimal ada mengetuk-ngetuk hati kita lah. Sekalinya ada yang perlu dicintai, ada yang maulah hati itu selalu bahagia, yaitu dekatkan dengan kekasihnya yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Selama masih senangnya hati kita lawan yang lain dari Allah, itu pasti berubah, pasti berubah. Katujuh rumah hanyar kaina buruk toh ampihlah senang. Katujuh baju hanyar kalatikan rokok nah belubang senang lah, kada senang lagi. Katujuh apalagi macam-macam pasti berubah bila selain Allah. Apalagi cinta harta 100.000, 200.000, 1 juta, 2 juta, 20 juta kayak angin lalu bers hilang. Maka tak cintai nang meninggalkan seorang. Cinta lawan anak bahanu anak ada masih juga. Cinta lawan bini bahanu bisa mengulibi juga. Cinta lawan laki bahanu rancaka warung juga boleh. Dan lain-lain. Maksudnya apa? Kada ada nang bujur-bujur kawa memberikan ketenangan, ketentraman, kebahagiaan hati hanya satu, yaitu Gusti Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita. Mudah-mudahan Allah memberikan ilmu-ilmu yang bermanfaat sebagai bekal kehidupan kita, kebahagiaan kita dunia dan akhirat kita. Dan mudah-mudahan Allah selalu memberi semangat kepada kita baratan untuk mengamalkan zikir seperti malam hari ini, karena ini salah satu wasilah kita untuk dekat dengan Allah, untuk menjadi tamu Allah, untuk menjadi tamu hadratnya Allah. Dan mudah-mudahan kita semua tergolong daripada orang-orang yang diridai oleh Allah dunia wal akhirah. Dan semoga apa yang kita amalkan ini disampaikan pahalanya kepada para guru-guru kita yang sudah mendahului, orang-orang tua kita dan kawan-kawan kita yang mendahulu. Mudah-mudahan disampaikan kebaikan dan keberkahan dan pahala daripada majelis kita di malam hari ini. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin.